Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya teng kaw na, 2024 ning, July shata 26 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA Masat 3 dap ba, AA, PDF, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni Nmawk kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 437 dap ni hpe July shata 26 ya jahpawt hkying 8 AM aten daram kaw nna htim gasat hpang nga sai lam chye lu ai. July shata 25 ya shana daw hkying 6 jan aten hta mung, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni Manyawt Gawk Ngu Kawng kaw dap jung shara lang ai Hkalaya 47 tai post ni hpe padang dip gasat zing la lu ai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a sanat laknak machyu pala ni hte kaga hpyen lang arung arai ni hpe mung zing madu la lu sai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw, Sumpra Bum ginwang, Sumpra Bum muklum kata shanu nga ai mungchying mungshawa ni hpe KIO asuya kawn up hkang sai ru nnan, bai garan sa wa na lam hte seng nna, Banru Gawk Nu kaw sang lang hpawng galaw ai re. Hpawng lamang hta Dingdung ginwang ginjaw ningtau up hkang du salang kaba Lu Zum La Doi kawn mung, muklum kata shanu nga ai mungchying mungshawa ni hpe KIO asuya a up hkang sai ru hpaw shabawn ai hkrang ni hpe sang lang ai hta KIO asuya kawn hpaw shabawn da ai magam dap, makan dap a hpaw da ai hkrang ni hpe mung tsun sang lang ai hte, gara hku up hkang sa wa na ngu ai masa lam ni hpe mung tsun sang lang jahpra ai lam galaw sai re. Sumpra Bum ginwang tingnyang up kaw nna sa du ai mare masha ni hpe n-gun jaw hkalum mungga shaga ai hta, anhte muklum kata shanu nga ai anhte amyu sha ni gaw hpyen wa a amyu myu hku zingri ai lam ni hpe hkrum katut lai wa sai re. Ya aten kaw nna gaw shada lachyan lahka n-ga myit hkrum nga ga nga nna, Sumpra Bum ginwang Party Komiti tingnyang up salang kaba Nye Awng Myat kawn tsun ai re. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a rawt malan hkum lam hta hpyen, hpyen wa la hpa ngu ai hpe anhte shani na na hkam mara wa ai, ya ladaw ni mung anhte lai mat wa sai hku re. Dai ni anhte shingna hpyen, lamu mara na, matut mahkai na hkum lam, ndai mung anhte hku sha taw na ya ten da anhte. Dai ni anhte shakut ra lam ni law law nga hkra, dai ni anhte muklum kata gaw anhte maja na majaw, shingra hpyen na majaw, hpyen sa man sa ai, myit masin, hkum hkra, dum nta, hkrun lam, hpaji lam, hkamja lam, dai ni anhte gaw gap la ra lam law law nga hku re. Muklum hpe bai gaw gap ai shaloi anhte hpa grau nna ra ai hkra ai gaw anhte tsun masa, anhte hpa ra nga ai. Dai ni gaw anhte muklum kaw nga ai mungchying mungshawa ni hte ta gun nna, dai ni anhte tsa de tsa, up hkang sai ru jahkrat nna anhte bai gaw gap la na gaw, dai ni nang gaw du du nga ai. Anhte kanu kawa mungchying mungshawa ni hte magam dap makan dap rit nga ai kanu kawa ni yawng a myit rai na re. Anhte hpa myit n lu ga, ik n tsang ga, anhte shakut ga, anhte shakut ai shaloi, anhte gaw gap la ai shaloi, ni mi na ten hta anhte lawt lu ai amyu ni tai na re. Dai hpe anhte kam hkam let, anhte shakut sa wa ga, nna tsun yu ai. Hpawng lamang hta Sumpra Bum muklum kata shanu nga ai mungshawa ni, marai 139 sa du shang lawm madat hkam la ai hte, ya tatut Sumpra Bum hpe yu reng up hkang nga ai salang ni mung sa du shang lawm sai lam, shi sa uma shi shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw Namhpaka muklum kaw July 26 ya shani kawn Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Balik Makan Dap Rung hpaw nga sai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Namhpaka muklum kata lai wa sai 2024 ning, February shata 7 ya shani kaw na Balik magam gun ni du nga sai rai tim, rung hpaw akyu hpyi hpawng hpe gaw dai ni July 26 ya shani she galaw la ai re. Namhpaka muklum shimlum lam hte tara masa rap ra lam lu na matu yaw shada let, Balik dap hpe hpaw ai lam, lit nga salang ni kawn matut tsun ai kawn chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Balik Makan Dap hpe lai wa sai 2003 ning June shata praw 6 ya shani hpaw shabawn hpang sai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinli ga Sinli mare kaw Myen Hpyen Gumshem dap kawn, nbungli 2 hte July 25 ya shana daw, hkying 5 chyen grup yin aten daram hta nbungli bawm wa jahkrat ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gasat gala majan ginra n re ai Sinli mare kaw, July shata laman hpyen hte n seng ai, mung mare masha ni nga ai ginra ni hpe nbungli bawm jahkrat ai lang, law wa nga ai re. Sinli hotel hte si rung hpe gap gasat ai lam hte seng nna mung, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Shara lahkawng kaw pyi rai shara rai nga, shara langai gaw dai hotel kaw gap ai n hkra na mung shawan tau hkrat mat ai. Nang langai gaw ngu na si rung kaw ma hkrat ai ngu, dai gaw si rung kaw n ang na le mung shawan ta kaw hkra nga shara lahkawng kaw re ta law. Mana July shata 25 ya shana daw hta, nbungli bawm jahkrat kapaw ai hta mung, mung mare masha hkra hkala ai lam gaw n nga ai lam, Sinli mare na sala langai tsun dan ai kawn matu chye lu ai. Lashu kaw nga ai Myen Hpyen Gumshem dap hpe MNDAA hte laknak lang rawt malan ponghpawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai ten, Sinli mare kaw nbungli bawm jahkring hkring sa jahkrat ai majaw, Sinli ginra nga mung mare masha ni aten tup hkrit maja let sha nga ra ai lam, shi sawk galang shiga jaw da ai re. Ya ten hta Lungseng Company ni kawn Sanghka mare gade KBC nawku jawng wang, asuya laika sharin jawng, mare lawk rung wang ni kaw htu sha nga sai rai nna, Pyaw Len mare hte Sengra mare kata mung matut htu sha na matu hkyen nga ma ai re lam, Hpakan ginra na salang langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw Lungseng Company ni mare masha ni nga ai lawk kata de du hkra, jak kaba lang na lungseng htu sha wa ai majaw, lu lang hka ni n san seng wa na hte, mare kata dingbai dingna byin shangun ai nga nna ginra masha ni tsun shana wa ai re. Mare kata kaw sha gaw jak kaba lang hkra rai nna, lungseng htu sha ai lam n galaw na matu mare masha ni tsun ninghkap nga ai lam nga ai rai tim, lungseng htu sha ai lam hpe n jahkring ai sha, mare masha ni hpe mahtang jahkrit shagyeng rai, matut htu sha nga ai lam, salang wa matut tsun ai re. Hpakan ginra shara law malawng lamu ga ni gaw myiza ga law ai rai nna, marang kaba htu wa yang, hka kaba ga gyi ru wa ai lam ni, jahkring hkring byin ai ginra shara mung re. Ya na zawn, mare lawk kata kaw matut htu sha nga yang, mare masha ni lu lang hka yak hkak wa ai sha n-ga, du wa na shaning hta ga gyi ru manghkang grau na byin wa mai ai re nga na, matut tsun ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw Sumpra Bum ginwang Sumpra Bum mung shawa si rung hta ya aten si mawan hte si magam gun sarawun ni ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Sumpra Bum mung shawa si rung gaw lai wa sai ten hta Myen asuya kawn up hkang nga ai rai nna, ya aten KIO asuya kawn bai up hkang nga sai re. Ya aten hta Sumpra Bum mung shawa si rung kaw mung shawa machyi masha ni hkyak hkyak machyi makaw ni byin wa ai ten, sung lang na hte machyi makaw ana jep shapraw lu na matu jak arung arai ni hte si mawan ni grai ra ahkyak nga ai lam, Sumpra Bum mung shawa si rung up sarawun Sana Tu Awng kawn tsun ai. Azawn operation shang ai zawn de hkan lang na tsi ni, sak hkye tsi ni, anhte hpam tsi zawn de ni, bai gaw lajang hta lang ai arung rai hte seng ai, unit 9 hta ra ai, instrument ni, facility ni, arung rai ni, bai jinghkum la ra lam ni nga ai hku na, i nambat langai hku na ndai ga gadoi gawk hta ra ai arung rai ni, i jinghkum ra lam nga ndai ga gadoi set i ngu instrument set, abdomen set zawn de ni ndai, abdomen set ngu gaw kan daw de, ga ai shaloi lang ai instrument ni i dai ni. Bai nan ndai auto set ngu gaw nra ni daw hkan e, nra sati bang re hkan e lang ai i auto set ni dai zawn ni ra hku ra i ga gadoi gawk hta gaw. Na jep ai arung rai ni ra hku ra nga si mung. Matut nna, ma kaji ni hte ma hkum kanu ni a matu mung, si mawan makawp maga si ni ra ahkyak nga ai lam, sarawun kawn matut tsun dan ai re. Shangai jinghkai de seng ai chyawm gaw ya ndai ma ga gadoi ra wa yang, nga jang mung mi operation gaw shalawm na abdomen set ni mai lang mat wa i, rim jaw gaw, man ai normal delivery set ngu ai ndai instrument ni galaw da ai instrument ni yawng re set langai mi nga ai shi gaw, dai ni ma e anhte jinghkum la ra lam ni nga ai hku rai nga i, ga shangai jinghkai de seng na, imaging i, imaging yang gaw ndai, kayat ai daw i, kayat ai daw, ultrasound mung i lu mayu hku rai nga i, ultrasound nga ai majaw, ndai ma hkum kanu ni i grai jam jau hpe mu, ultrasound hte kayat dat na matu daw san ke ni jawn, na ndai bung lam de i, arup arak a ma hkum hte dai hku rai hkawm shoi chyu malam ni nga ai dai majaw, hkra sawng ni ra lam rai nga i. Sumra Bum mung shawa tsi rung kaw, ya aten machyi makaw byin ai masha grai wa n nga ai rai tim, mare kata de gaw sai dwi, chyit dwi, byin ai asak kaba sai gumgai dingla ni nga ai lam mung chye lu ai. Sumra Bum mung mare masha ni gaw bum yi galaw sha ai ni law ai sha n-ga, lai wa sai ten na hka maw ru a majaw, Sumra Bum mawdaw lam kaba, shara nkau hkan, lam ni gyi hten mat ai majaw, hkrun lam ni yak hkak mat nna, tsimwan ni ra kadawn nga ai re lam chye lu ai. Mung shawa ni nga ai shara hta, lu mai ram i, hkam ja lam kaw lajang ai lam ni anhte n lu jaw shi ai i, dai zawn re ai masa ni nga ai, bai na, nkau machyi masha ni gaw tsi rung sa, n gwi ai ni mung nga ai hpe ma mu mada i, sa chye ni ma, lam amyu myu majaw tsi rung n lu du ai i rai gaw, ning re ten hta gaw, anhte lanam ta mung re ai, bungga mung re ai rai jang gaw, grai malu masha yak jang gaw, anhte ahara ngu ai nutrition dum hprut wa ai. Hkumhkrang ai nutrition dum hprut wa jang gaw, na hkya ni shang loi wa ai. Dai zawn re ai lam ni nga ai, bai na myit masa, ndai mental depression ni, hpyi a ni dan de ni byin ai. Rai jang gaw, grau na gaw myit masa kaw na anhte myit n-gun ni shaja na anhte, ning re yak hkak ai ten hpe lai di ra ai. Hkru hkru yup, yup ten hta yup, sha ten hta sha, i na lu mai ai malu masha ni hpe anhte atsawm mu mu mai mai shadu sha ai na i ndai hku nga yang gaw, i byin chye ai na, ndai kalang ta masha law law, kalang ta byin chye ai na hkya ni kaw na anhte makawp maga i, ai lam byin ai ngu i. Ya aten Sumra Bum mung shawa tsi rung hta, tsi sara magam gun ni marai 12 sha nga ai majaw, tsi magam gun sara wun ni mung n law ai lam, shi sawk Uma shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga yungpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.